Nangkele atum aphan kardom pajirlo. Pini nelitum Bokajan District Chokihola Branch pen nelitum jasemet kapachinidun kangtung kedamtang tarik 5 arni labangso case kachedan sai, jasemet ok kevai kachejor pu alamthe. Nelitum sitame isi ning duk chepaklangdunlo, alanglitum pen lapuson hingno dakji pu abang nelitum chinine, alanglitum aphan pamesen nangji, pamesen nang pusi nelitum ahin pen sitame un-an ke bor-idunlo. Alanglitum ingsamjin pen nangchingki nangchethan pu asonte areng ta sojokloji, ahu ta sojokloji, lapen ke alanglitum aphan pini arni lapu-an ame adi pathejokloji apotlo. Sitame alanglitum kangtang or pen kedo pen ajok nelitum sitame areng ta paso nangkoklo, lapen areng paso sitame nelitum kaibong ta en-e, lapen ke nelitum ketheng kechok sitame avi aphi paprung ang pu nelitum klemkle, lapen nelitum abaido sitame klemkle. Lapusi nelitum aphan ulta case non nangkepi ke nelitum ning jangjepik, ning dukpik. Lasi Karbi Anglong arat ke komantusi keme kechok kechetheklong lang ma, ilitum ke Karbi Anglong mate ilitum Karbi atum ke kiludet, lapusi ilitum angbong lapuson nongno keklang ke nelitum ning dukpik lapen ning jangjepik hangjang. Lasi jasemet non alanglitum aning kamatha ke ame adi pathe-opo, un-an ke case chefaiji pusi alanglitum matha tahai lo mene. Alanglitum ko-ansi chefaiji ma nelitum sitame la-ansi chefaipo. Alanglitum ko-ansi ame adi pathe ma nelitum sitame la-ansi ame adi pathepo. Lapusi keme kechok jongsi nangji pulo tangte alanglitum sitame matha pemenon, lapen anpar ke ili Karbi hijan pusi alangtum pulo, Karbi hijan jongsi kene chinghon nangji pulo tangte nelitum aphan nangkethan nangkechok, nangkethan nangji alam lapu kali pusi alanglitum pulo. Sitame lapu kali pulo tangte kechokchedet atum aphan jongsi kangsai pulo tangte theng chotche te ahok alam ta chethan thekthe lapen ther chotche pote ala ajat alam sitame alangtum chethanthe. Lapusi nelitum kipuji pu abang ke lalo, nelitum ning dukpik, alanglitum aphan kedamtang apor pen an sitame ingsamjin pensi nelitum hanglo lapen chingki chethanlo. Ta nelitum adung alanglitum vangve lapen nelitum aphan alanglitum a-respond masi nang-en-e. Lapusi pini arni ke nelitum ko-an ne nanglem-etlo, nelitum sitame ning kanglo, ning duklo, lapen alanglitum aphan jasemet kapachini kangtung pulo, kapachini kangtung ke lalo, alanglitum aphan thangta nelitum vive, vilo sitame areng ahu pasolo ta alanglitum aphan nelitum kaibong pen ta ho kopine chin kethe pen lason ta pampe, lapen nopak pen nangthupeji ta ho pusi lahai hui si alangtum lam klar kachipi mate lam paklang social media athengno along. Sitame nelitum nopak pen ta therthe lapen kaibong pen ta nelitum ther haphe. Lapusi lahai ke alangtum kachepajokji aphansi bidi kache-aplo pusi nelitum ta jongdam nangkokpo. Athe pi apot ma pulo tangte non apor ke alanglitum ta thedung galti kechokche chetheklong tanglo. Lapusi nelitum puji pu abang ke lalo. Alangtum sitame keme kechokji aphansi jongsi chebor-ipon nangpo pulo tangte nana sitame chematha seroi la alanglitum angbong pen sitame labangso alam abang ke chepangsamjin aphansi bor-ilo. Lapen jongsi alangtum bor-i-e pulote alanglitum ko-ansi ame adi pathe ma nelitum ta pathe nangkokpo. Media ik atum aphan kardom pipajirlo, pi apotsi nelitum pini labangso press meet matangte nelitum methang asai hem along labangso press meet ingni nangkok ma pulo tangte nelitum akenangsot alamthe lahenlo. Karbi Anglong arat lapen kadokave hamphang asong do-an sitame labangso alamthe aputhak nanglitum kadokave ta chinilo. Lasi laso aputhak along non nelitum aphan ulta case nangkepi laso aputhak nelitum vangpo. Lasi jitu alanglitum jongsi chokche pulo tangte halaso arni thengnon choknon pirthe nelitum vinon sitame alangtum chethanthedet nangji, ante pi apotsi halaso arni nelitum aphan ahok alam nangchethandet aphi non alangtum ulta labangso alamthe nelitum aphan ako ulta case nangkepi ma labang ke korte nelitum kachinghon akorte Violet Beypi aphan alangtum case kipidet laso ba aputhak along abang ke nelitum sitame sodak pen alangtum aphan ansose nelitum ta ingsai ponthupo, ansose chesong ponthupo. Alangtum ko-an ame adi pathe ma ansose nelitum ta pathe ponpo. Alangtum ko-an chesong ma ansose nelitum ta chesong po, alangtum ko-an FIR kipi ma nelitum ta ansi pi ponpo. Lasi non abang ke jongsi jitu alanglitum aphan theng chok voiphit sitame jongsi kalite kali alam ningje thip nangji, ante pi apotsi non apor nelitum aphan lason alam non nangkelarlo. Labang ke majok ahamphang asong majok Karbi arat atum sitame laso aputhak along abang alanglitum aphan ke majok ta bidi phone-e athe ke athe alangtum choklem vek apotsi choklem puji alangtum chepaklanglo. Ante jongsi choklemkle pulo tangte nanglitum kopi apotsi ante tangka aphai ta alangtum chinidetlo. Arnisi la-an, ijo la-an alangtum pi apot laso aphai abang chepaklang thek sar pa amonit amen. Ante alanglitum pi apotsi lahai amen chethandetlo ante. Non ke jongsi nangtum jongsi kali pute nangtum kechoklem vek abangpi atum aphan sitame laso aphoto abang kadokave ta nelitum rat athengno rat hongjai along vangsi nangtum aphoto lapen ha nangtum aphan nangkechonam vek aphoto kadokave angtongsi nelitum poster lasonsi bonaipo. Lasi netum along tin arong tin along sitame netum laso poster abang along ke bi-et po, lasi nangtum ta chetherak tame, chephere tame, lapen nangtum phere re tame, therak re tame netum keklem vek po, laso aputhak abang ke nangtum ko-an si nangtum keklem thek, ko-an si kecharjak ma, netum ta laso si charjak ponpo, lasi non ke nangtum chetherak tame. Nangtum koson kisi kachetherak kavedet pen nangtum lapuson. Netum abaideo aphan nangtum kosonsi nangtum laso aputhak nangtum orta case kipi ma, laso aputhak abang nangtum adai che-en vek nangji lapen ingsamjin nangji pulo tangte non pini pen angbong laso a-case aputhak nangtum che-withdraw thek nangji. Ako un-e pulo tangte netum ta la-an so siang kangtui angdeng he netum ta non abang keklem pon thupo. Lasi nangtum ot langno kechoklem anong ke lason keheno, lason kechokche pu ajok netum nangkejongdun pen ma tangte, netum baideo atum nangkejongdun nangkepakengdun aputhak along pen nangtum chokche pu kejong dam abang ke lake netum ning dukpik lapen ning oipik lapen therak meme alang. Laso katherak meme along jongsi nangtum ta la therak thekthelang, ingring thekthelang pulo tangte nangtum aphan kopisi nangkebi nangji ma lake netum arideng si dolo. Lasi netum ta nanglangdingji pu abang ke nangtum ta chematha nangne. Lasi jitu nangtum ok kevai kachijor, ok langno kachijor aputhak along abang netum ta labang ke nangkroidun thekthe, nangchedondun thekthe pu lapen ke henodakji pu ajoine pen netum akeme atovar nangkevan, akeme atovar nangkevan aputhak along ako nangtum akeheno si netum ulta nangkejong thu pu abang ke lake netum ta nangchedondun thekthe. Lapen ke isi alam nangchoningri thuntung, Karbi Anglong arat do-an lapen ke Hamphang asong do-an atum sitame laso aputhak along abang nangtum ta nangcherapdun nangji, lapen nangcharjapdun nangji, nangchesongdun nangji. Laso aputhak along keheno pu nangtum ta nangjongdun the pen nangtum ta kadokave ta nanglemek hini kadokave nangthek nongprong nangju nongprong apotsi. Laso aputhak keheno pu nangjongdun pen kadokave arat atum ta laso aputhak along ke nangtum ta isi a-support nangpidunji, non ta netum comment along ta chetheklonglo mesenlo pu na. Vaphi tame comment along nangtum nang-support dun choi kali, nangtum angho pen nangtum ajakong pen nangtum nangchepaklangdun pen laso aputhak heno pu nangtum ta nangchejongdun nangji labang ke. Lapen ke api apo atum sitame labang responsible che-en nangji, laso aputhak kechokche. Lapen ke laso non netum aphan, la netum kachinghon korte Violet Beypi alangliphan case kipidet aputhak along nangtum api apo atum sitame laso aputhak along nangtum ta nangcharjapdun vek nangji arai do. Apotsi lapen jitu nangtum ako jitu kechokche vek a-osopi atum sitame laso case kipidet abangphu mate pinso le pino arloso le puno laso case ke nangtum che-withdraw thek nangji prapjin pen. Lapen ke netum aphan lapu-an anong no si netum aphan kadokave Karbi Anglong arat do-an along netum aphan nangpachethanglo. Amuka atum kangsai chokche pu non nangkejongpon abang ke netum ning dukpik, lasi laso ning dukpik along nangtum mesen nangji, nangliso aphan mesen nangji lapen api apo aphan ta neli jongpon nangkoklo. Atheke laso aputhak kechokche, lake neliso kechomatha chokche pu nangtum chematha pen laso aputhak along majok api na majok apo no tame labang nangtum responsible che-en pame nangji lapen ke laso aputhak along abang ke chokche pu ke nangtum chejongpon thekvek nangji. Athe pi pulo pu tangte mat non ke nangso si henodaklo, mo ke neso tahai mate komatne aso tahai. Te laso aputhak along heno pu nangtum chejongpon thekthe pu te komantu si kejonglang, non kadokave arat thekprong apor. Ante komantu si nangtum chejongponlang ante. Lasi laso aputhak along abang nangtum ta charjap vek nangji labang ke. Apotsi ako jitu ake ok kevai kachojor vek animsopi atum. Komatsi nangtum aphan laso aputhak along non nangtum laso case pidamdet pu amatsi nangkejong ma laso aputhak along ke mo anisi nangtum nangdhura vekji. Laso dhura nangkepuri re, ma nangso dhura nangpurilo pulo tangte netum ta laso aputhak along ke netum anso si nangchesong thuji. Anso si netum non abang ke netum ha komatne amen klangrokji, ne men klangrokji, amuk amen klangrokji, ha komatne arleng kethe amen klangrokji, laso abang netum kaphere damsi thangta ave. Apotsi nangtum kechokche along kebihek animsopi atum aphan jongsi keme atovar van thekthe pulo tangte nanglitum kopi apotsi lapuson keklemlang ante. Apotsi nangtum nangmethang nangpiso do nangso do, nangpiso nangso aphan nangtum chelana noi chinghon noi, lahai atangka poisa nangtum kevar thap raji kopi a-right dolo. Nangpiso aphan chelana ino, nangso aphan chelana ino, nangtum ke-ongdung atangka jongsi dokok pulo tangte, lahai ok kevai nangtum kechonam thap raji aphan tangka kopi aphan choipo. Lapu-an si tangka ke-ong ade pulo tangte keduk kesung arat la-an ke-ong. Keduk kesung arat aphan nangtum pinoi pajirnoi inghonnoi. Ante kopi apot nangtum lahai akam nangtum choklem pi raji dorkar do ke. Chetherak tha nangtum arleng kethe atum ta. Lapen kechonam vek atum ta chetherak tha. Laso aputhak nangtum kosonsi kemathalo. Koson a-ot adur lo, laso a-ot adur choklem lote henodakji, ba mo anisi klangvekji pu nangtum chechinine ma aphrang pen. Pi apotsi non apor lapuson nangklangrok apor, nangtum ulta netum aphan case nangpi mata netum aphan matang ke, netum akechinghon akorte Violet Beypi aphan kosonsi nangtum case kipidam hailo, laso aputhak nangtum chematha tha, chetherak tha.